Aman, yavrum da Salğırnıñ boyu, Aman, Oztuğanımnıñ da toyu. Yavrum da Salğırnıñ boyu, Aman, Oztuğanımnıñ da toyu. Kefeden, Keriçten, Canköyden kelgen Özümniñ tuvğanım soyu. Kefeden, Keriçten, Canköyden kelgen Özümniñ tuvğanım soyu. Aman, 60 baş, 70 baş tuvar, Aman, ayda git Salğırına suvar. 60 baş, 70 baş tuvar, Aman, ayda git Salğırına suvar. Uzaq yerge qız bersen kaday, Anası, babası cılay. Uzaq yerge qız bersen kaday, Anası, babası cılay. Aman, yavrum da Salğırnıñ boyu, Aman, Oztuğanımnıñ da toyu. Yavrum da Salğırnıñ boyu, Aman, Oztuğanımnıñ da toyu. Kefeden, Keriçten, Canköyden kelgen Özümniñ tuvğanım soyu. Kefeden, Keriçten, Canköyden kelgen Özümniñ tuvğanım soyu. ne işler keldi şu genç yaşımda. Vay, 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 vay benim başıma, ah ne işler geldi şu genç yaşımda. Vay, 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 vay benim başıma, ah ne işler geldi şu genç yaşımda. Vay, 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 vay benim başıma, ah ne işler geldi şu genç yaşımda. Bismillah dep, yalla dep, başladıq biz yayınğa. Bugün Eylül'ün 20'si sizlermen barabarmız Genç Tatar Radyosunda. Men Aqsüyek. Men Sarımay 20 Eylül 2021 Aqsüyek men Sarımay laf etenin 3. yayınına hoş geldiniz. Ön, öncelikle e, yani yayınımızga başlamadan önce ampute milli takımımız bilesin Avrupa şampiyonu şampiyonu oldu. Tebrik Onu ederiz. tebrik tebrik etemiz. Çok gururlandık. Kuvandık Kuvandık. Darısı milli takımımızın başına inşallah. inşallah. E Aksüyek o zaman ne iş gördün bu hafta? Ne var ne yok dedi. Bu hafta ne iş gördük? E, normal çalıştık. Cumartesi günü bilesin e, Genç Tatar'ın yayını var idi. Onda da şiir okuma fırsatımız oldu. Ee, Onu canlandırma fırsatımız oldu. Sen ne iş gördün? Sarıma. ha ne bolsun sen men aynı işte çalışamız, turamız. Pazartesi günlerini cipmen çekemiz buna da. Yani asılamız cipni. Pazartesi günü gelince bir içimizde bir heyecan tuva sanki ilk yayındayna bir kuvanamız. Ondan sonra işte sen aytqandayna cumartesi günü bir yerdeydik gene. Genç Tatar yayınına konuk olduk birazcık. Az da olsa ufak da olsa konuştuk. Sadece sesimiz çıktı. Ee, bir şiir ayttık. Ondan sonra başka cumartesi neş gördük. Bizim projemizle ilgili konuştuk. Bizim projelerle ilgili nasıl yayın hayatına geçireceğiz, projemizi nasıl edeceğiz onu filan öz özümüzge bir iki tartışma ettik. Ka kaysı proje? Şimdi bir sürü projemiz var. Kay kaysını aytasın amma sen? Ha, kaysını anlatacağız. Şöyle, e, Benim Köyüm projesini çok güzel konuştuk. Benim Köyüm projesiyle ilgili neler edeceğimizi, nasıl edeceğimizi beraber konuşup bir onu takvimde oturttuk gayrı değil mi? Abi. O zaman ben aytayım şimdi. Ekim'in başında başlayımız. Kısmet etse Benim Köyüm programına. Tabii Benim Köyüm programı Ekim'in başında Salı günleri saat 9'da Facebook'ta. Facebook'tan sonra YouTube kanalımızda sizlerle beraber olacak. Bu arada Facebook, YouTube dedik de yayınımızı paylaşmanı unutmanız. Sizlerle beraber ta çok kişi bizlerini duysun, bizlerini dinlesin. Sesimiz herkese geçsin. Facebook'ta sayfamızı takip etiniz. YouTube kanalımıza abone olunuz. Instagram ve Twitter'ımızda aktif bir şekilde kullanılmakta. Onları da takip etiniz. Bunların hatırlattan sonra Benim Köyüm projesine geri dönüyük mü? Bir yorum degen, e, dönmeden önce onu okuyuk. Programınız hayırlı uğurlu olsun. Çok beğendim degen Kadriye abamız. Sağ olsun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olsun. Sizlerle beraber ta güzel yayın, ta kaliteli yayınımız ola. Sizler yorum etip bizlerle beraber konuşkan saytın hem bizim heyecanımız yenile hem Hem de bek kuvanımız. Tabii. Bizni dinlegen, bizimle konuşkan var deyimiz. Aksüyek şimdi benim köyümde biz neş göreceğiz. Bir, kısaca bizge bir anlat. Me- Benim köyümde öncelik men e, ko- bizim önce Konya'dan başlayacakmız bilesin. E, bizim köyümüzü anlatacakmız. Köylerimizi anlatacakmız. Başka ne görecekmiz? E, biz onların aytmadan önce, onlara başlamadan önce şimdi aytayıq. Bizni takip etkenler, dinlegenler bolsa, Konya'dan bolsa, e, köylerini, e, bizge resimlerini, videolarını, fotoğraflarını atarlarsa. Köy aqqında bilgi berirlerse, ufaq bir video çekerlerse bizim içün çoq iyi olur. Tabi, özü köyünüzün geleneklerini, göreneklerini, çünki biz bunlarnı sonuçta internetten araştıracağız. Sizlerin yardımıman taa iyi bir videolar çıqacağına inanamam men şahsen. Sen de ondayna tüşünmüysiñmi? Tabi ki taaruf olur. Şimdi biz tamam Konyadaki episi köyüni bilemiz de, tam metrekaresi metrekaresine bilmeymiz ve er zaman ketebilme bir kibi bir fırsatımız bolmay bilesiñ. Tabi. Onıñ içün bizge atqan videolarından, resimlerinden o köyni taa güzel körürüz, bizim körgenimizni yine er kes körür ve taaruf olur. Tabi, şimdi mesela bazı köyler bar, bazı gelenekleri internette çıqmay. Eskide qalğan gelenekler bola, ondan soñra onıñ ondayna mesela bazı köylerde internette çıqmağan bir sürü gelenek bar. Biz bunlar da bilinsin, bunlarnı da aytayıq dep sizlerden yardımıñıznı istecekmiz. Bu arada şunı da aytayıq, peki, biz şimdi menim köyüm, menim köyüm deymiz. Menim köyümde qay, qayerden başlaycağız? Bil baqayım. Seçmeden mi başlaycağız acaba? Seç, şimdi aqlıma Konyadaki bolğan köyler kele aqlıma. Qaysından başlaycağız? Eñ balabanından mı başlaycağız, yoqsa bizim dernegiñ eñ yoğun bolğan, eñ köp kelgenlerden mi başlaycağız, yoqsa alfabetik olaraq mı başlaycağız? Şimdi ilk başta aqlımızda alfabetik olaraq başlamaq bar edi, ondayna tügülmi? Tabi canım, ilk başta ondayna tüşünedik. Alfabetik olaraq başlamaq bar edi, amma az önce aytqan nedenlerimizden dolayı alfabetik ketamacaqmız, bunı aytayıq. Biz nasıl ketecez? Bizim Konyalı olduğumuz içün bir köp köyde irtibatımız bar az biraz. O köylerde quvetli irtibatımız bolğanlardan başlamanı tüşünemiz. Ondayna tügülmi, Aqsüyek? Tabi canım, eñ başta bizim özümizniñ bilgeni, yaqınlarımıznıñ bolğanı, çevremizdeki tanıdıqlarımıznıñ bolğanı qaysı bolsa, o köylerden resimni, videonı, görsellerni almamız, o köylerden veri almamız daa qolay bolacaq. O yüzden dolayı onlardan başlayıq dep tüşünemen men de. Tabi, meselâ, Ahmediye köyü, Yıqıq eski adıman, soñra Süleymaniye köyü bar, Susuz, Yağlıbayat bar, Konar köyü bar, Fethiye köyü bar. Bunlar da bizim tanıdıqlarımız boldığı içün bunlardan başlamanı tüşünemiz. Siz değerli bizni diñlegenlerde de bu köylerde bolğanlar bar bolsa veyat da Konyada bu sayğan köylerimiz dışında bolğanlar bar bolsa köyleriniñ resmini, videosını çekip bizge atsalar bek quvanırmız. Köylermen ilgili bizge yani resim video çegemağan bolsalar da bizge köylerinden bir adetni, bir gelenekni veyat da özü köylerini añlatqan ufaq üç-beş cümlelik bir mesaj yiberseler, kene de bu bizni köp quvandırır. Ondan ya tügüm, Aqsüyek? Tabii ki, canım, şimdi bizge ne kelse, biz, bizge bir veri kelmese, biz internetten ne tabalsaq, ne araştıralsaq, köyde qaç kişi bar, qaç hane yaşay, onlarnı İnternetten üyrenme şansımız bilesiñ taa tüşük. Tabi. Ondan dolayı bizge resim, video atqanlar boldığı sürece biz bunı taa añlatmağa çalışacaqmız, taa köp üstüne tüşe alacaqmız. Amma internet internetten alğanımızda sadece er kesin internetten tapa bilecegi bilgiler dışında bilgilerni de tapmaq isteymiz biz. Tabi. Yani sadece internetten bolğan bilgilermen biz tüşündik ki, bu köyler añlatılamaz. Peki, Aqsüyek, biz bu köylerniñ episine ketamaz edikmi? Bizim bu köylerniñ episine kete bilmemiz içün, önce zamanğa ihtiyacımız bar. Tabii. Bilesiñ, sen de çalışasıñ, men de çalışamam. Bir cumartesi, pazar kete biliriz, kete alsaq. Ketkenimizniñ ayrıyetinde bir de bizge maddi olaraq zorluqlar da çektirecek. Tabii. Bundan dolayı köylerde yaşağanlar bizge verilerini attıqları sürece biz ta köyge ketecek vaqtımızda da iç olmasa şey etken bolacaqmız. Nedir onıñ adı? Çalışqan bolacaqmız. Bu köyden kelgen verilerniñ üstünde taa köp inceleme yapabilme şansımız bolacaq. Tabii, bu Menim köyüm programı birazçıq taa professionellik istey. O yüzden bilgisayar başında uzun süreler geçirmemiz de gerekecek. Sizden kelgen verilerni dört közmen bekleymiz. Tabii ki, zaten önemli bolğan, köy, köyni ne qadar aruv tanıtalğanımız önemli zaten bizim. Bu arada cani kelgen yorumlarımız bar, Müberra Can, İyi yayınlar gençler degen, çoq sağ bolasın. Beytullah Tuvan, İyi yayınlar caşlar degen, çoq sağ bol Beytullah. Başqa da şimdi kelgen canı yorumımız yoq. Şimdi menim köyüm bundayna bolacaq. Sizlerin yardımıman barabar menim köyümni biz halletcekmiz. Şimdi sizge biz yayınğa başlamadan önce de şunı oqumaq isteymiz. Bizni diñlegen bir dane diñleyicimiz eskilerge ketken, bizge bir yazı yazıp cibergen. Az soñra Aqsüyek sizge onı oqucaq. Emen bir jenarigin ardından sizlermen barabarmız. Seni diñleymiz, Aqsüyek. O zaman başlayıq. Bugün dadamman çerçige bardıq. Çerçiden çimişka, noğutlu şeker, çitlevik aldıq. Tiranda qabaqlı pıstıq aldıq. Köçürmege oturıp, aru bir aşadıq. Soñra aqranlarımızman tabıştıq. Amet, Mustapa, Söyün, Süleyman bir araya kelip, Aydıñız çüllü oynayıq, dep başladıq oynamağa. Eñ köpte Mustafağa kütettik. Mustafa zırlıqlamağa başladı. Çüllüni boşladıq, çıllıq oynamağa başladıq. Dadamman bir boldıq, bir de Mustafanı aldıq, amma arı oynadıq. Biz, biz cendik. Soñra babam baqırdı, Qayt da keliñiz, tuvarlar kelecek, cemlerini azırlayıñız, dep baqırdı. Men tobanlarını toldurdım. Dadam da Cem ketirdi. Tuvarların adını azırledik. Aqşam boldı, ökmekni aşap, aqsüyek oynamağa çıqtıq. Arqadaşlarman tabıştıq. Aqsüyek oynadıq. Dadamım bir attı süyekni, kimse tabamadı. Boşlap qayttıq. Aru aqşamlar, savuqman qalıñız, degen bir diñleyicimiz. Şimdi carı yorumlarımız kelgen, onlarnı oquyıq istesen. Zeytullah Tuvandan Qolay kelsin balalar degen, çoq sağ olasıñ. Gülserin Aytu ne aruv bolur edi, üyrensin degen. Çoq sağ olasıñ, o yerni qaçırdıq eralde biz. Bizge bunı cibergen aqayğa da köp teşekkür etemiz, bek sağ ol. Bizge, bizmen bu anısını paylaştığı içün. Siz de bizlermen bunday anılarıñıznı paylaşsañız, biz de sizlermen aynı şekilde bu değerli bizni diñlegen kişi diyne siziñ de anılarıñıznı ep barabar yad etmek isteriz, yani biz de şey etmek isteriz. Onday tügünmi, Sarımı? Tabii. Bu arada añlatqanı ne qadar köp bizim añlatqanlarımız boşay, değil mi? Eskilerde etilgen, oynanğan oyunlarnı. Zaten, bilesiñ, bizim vaqtında yetişemağan şeylerimizni oyna, oynay ekenler, bu çoq güzel bir şey mence. Çünki bizim zamanımızda, degenim de, aqsüyek oyna, oynama şansımız bizim yoq edi. Carıq, carıq bolğanına oynayamay edik biz. Tabii. Yani men bu mesajnı ilk körgende köp quvandım. Çünki biz dedim ki, yani bir yerde gerçekten, yani oynanğan, yaşanğan şeylerni añlatqanmız demek ki. Tabii canım, ondayna. Em şundayna bir şey de bar, demek ki, bizni diñlegenler bizni önemsiy ki, bundayna bir mesaj da atalar bizge. Tabii, siziñ de bundayna anılarıñız bar bolsa, konuşqanlarımız eger siziñ ufaqlığıñızğa döndürdiyse, ufaqlığıñızdan bir şeyler hatırlattıysa, bunlarnı bizmen paylaşırsañız, biz de bunlarnı bir yerge tilge ketiririz ve köp quvanırmız, çünki bizlerni ne qadar umursağanıñıznı, ne qadar bizlermen qonuşmaq istegeniñizni añlarız, bu da bizni mutlu eter. Tabii ki mutlu eter. Konumuzğa geçmeden önce Şeref Demirok'tan iyi yayınlar dep mesaj kelgen. Çoq sağ ol, sağ olun. Aysa şimdi biz az önce bu aqayın añlatqan anısı menim aqlıma şey ketirdi. Bizde ufaq eken ta bir motor bar edi, hatırlaysıñ? Mavı boncuktan mı bahsetesiñ? E, Fordson Major. Şimdi bizim ufaq eken bir mavı boncuğımız bar edi. Sözüni kestim amma sarımay. Direkt aqlıma kelgen anımı añlatıp başlayım o zaman men. Ya şimdi Mavı Boncuk deysiñ de, Mavı Boncuk, yani biz Mavı Boncuk dep adlandıra edik. Bizim traktör edi, yani türkçesimen. Traktörimiz mavı edi, mavi edi. O yüzden biz de oğa Mavı Boncuk dedik, yani Boncuk dedik sadece. Buyur Aksüyek, añlat. Biz ufaq eken, menim bir yarenim bar edi. Onen barabar, bilesiñ, şeyin, bizim Mavı Boncuğın freni tutmay edi. Freni tutmağan, aldına taş saladıq. Biz de ufaq eken, o taşnı köterdik. Ondan soñra Motor qaçmağa başladı. Motornı da, bilesiñ, fren bolmağanı içün toqtatamadıq. Atta siziñ aşhananıñ köşesine çarpqan edik. Ambarnıñ O yerde, o yerge çarpqan soñra qorqudan qaçqan edik biz tabiy. Ondan Ufaq soñra bolğanımızğa, balamız tabiy. Fena arıp hatırlayman, Sefa meni boylay edi filan degen ediñiz. Tabi canım, o zamanlar seniñ o oynap mingenini aytqan edik, ondan dolayı onıñ ayna bolğan edi. Men tügül. Amma qaçqan edik biz kene. Qorqqanımızğa, azar ufaqlıqtan balamız. Ne iş körecegimizni bilmeymiz, nasıl toqtatacağımıznı bilmeymiz motornı. Ondan dolayı onıñ ayna bir şey etken edik. Zaten bek de fırsatımız bolmağan edi şey etmege bizim, motornı toqtata bilmege. Hatırlaysıñ, bir arada sen bu boncuğın, boncuğın suvu pitken, suv quyayım dep, motor may yerine suv quyğan ediñ. Ya o tabiy, ufaqlıqta bilmegenimizge neniñ ne bolğanını tam bilmedik o zamanlar. Ya şimdi mına yerde añlaşayıq, men senden ufaqmanmı? Ya sen menden, sen menden de balamansıñ la. Men senden ufaqman. O zaman men ketip babamlarğa aytmağan edimmi, baba, aqsüyek moncuğın may yerine suv quya dep. Ondayna bolmağan edi. Sen, sen yanlış hatırlaysıñ. Özleri çalıştırğanda motor buzulğan edi o zaman. Yo-o. Olmaz, sen O yanlış motor buzulğan hatırlaysıñ. zamanı başqa bir zaman edi. Volan dişlisini değiştirgen ediler o zaman. Tamam. Motor mayman alâqası yoq edi onıñ. O ayrı. Ondan, ondan önce şey etken edik. Motornıñ üstüne mayğa suv quyğan edik, ondan dolayı ondayna bolğan edi de, seniñ babañ kelgen edi, babam kelgen edi, ondan añlağan ediler, yoqsa qaydan bileceğiz? Men aytqan edim onı, geç. Er neyse, canım, işte, şimdi seni ne qadar da aytsam, şundayna bolğan edi, bundayna bolğan edi dep, ufaq bolğanını hatırlamaysıñ, ondan dolayı bundayna aqlıña ne kelse, onı aytmağa çalışasıñ. Ya, ufaq eken, babamman barabar Nadasqa kete edik. Nadasta da bir kere ket, bir eki kere ketken edim. Aqşam üyge keldim, cattım. Keçe moncuğın sesi alâ qulağımda. Babama ketip, Baba, moncuq alâ çalışa, dey edim men. Sen onı aytqanman, şey aqlıma keldi. Men ta ufaq edim, o zamanlar ta sen yoq ediñ tabi. Men üç, üç, dört yaşında bir şeymen. Tabi, aramızda on beş, yirmi yaş bar, yani sen bek qartsıñ. Üç, dört yaş deymen, baq farqında bolsañ. Üç, dört, dört yaşındaki sen yoq ediñ zaten. Tamam işte, men de onı deymen. Er neyse, geçeyik o yerni. Ufaq eken men, motor cuvurğa, motor cürgende arqasından qalmay edim men. Motorın. Bir kün, Bir kün motornı menden habersiz ap ketkenler, tarlağa ketken, tarlanı ekmege ketkenler babama. O zaman, tabi, çölge tarlanı ekmege ketkenler. Soñra men bir uyanaman, mav boncuqnı köremeyman. Soñra bir cılamağa başlayman, meni susturmağa çalışalar, yoq. Bilesiñ, bizim balaban emmimiz bar edi, ortancı emmimiz. O zaman da o bekçidi. Ondan dolayı onıñ qolunıñ astında at bar edi. O zaman, ta o zamandan atqa mindik, ta tarlağa ketken edik. Sene 1972 filan, değil mi? Yoq, canım, 1925. O zamanlar, tabiy, şige ketmek qolay iş tügül edi. Tarlağa ketmek, tapanğa ketmek. Bir motor bar zaten üyün aldında. Eki dane bar edi de, birevi çalışmay edi, oğa da keleceğiz daa zaten. Bu arada sözüni kesemem, Mesut Temiz selâmlar, iyi yayınlar degen, sağ olasıñ. Kelip ketmemiz qolay bolmay edi, ondan dolayı emmimin de atı bolğanı içün oman ketken edik, iç unutmayman o zamanlarnı. E. Başqa, o bir motor bar edi deysiñ, men onıñ çalışqanını bek hatırlamayman, sen hatırlaysıñ? Hatırlayman, hatırlayman. Bu şey, senede bir eki kere çalıştırıladı o. Turqolı dey edik biz oğa. Sen at, Turqolı dey edik biz motorımızğa. O devamlı şeyde yerde turadı. Amma şimdi, tabi, menden qart bolsa da, men meraqlı bolduğım içün Türkoğlu, türk motorı dep keçe. Hatta. Google'ğa Türk motoru Moline dep yazarsañız çıqar. Sen bilmezsiñ bunlarnı. Men, Sen men qartsıñ. neçün bilmeyim, şundayna bir şey bar. Men araştırmay edim bundayna motorun ne bolğanını tügü de bizim o zaman Turkoğlu deydik. Turkoğlu olaraq qaldı. Men başqa bir şey aytqım kelmey edi biraz da o motorğa. Çünki ondan da bir sürü anılarımız bar edi. Hmm. O motor bizim senede eki kere mi, üç kere mi ne çalıştırıladı. Bilesiñ, mavı boncuğın arqasına taqadıq, o özüni çalıştıramay edi, onı çalıştıramay edik direkt. Mavı boncuğın arqasına taqıp çalıştıradıq, soñra qorada eki-üç tur atqan soñra geri yerine saladıq. Senede eki-üç kere anca şey etedik yani anlayacağın. Men bek hatırlamayman da, seniñ deposuna taş atqanını filan hatırlayman men. Demek ki, bek ufaq tügül ekensiñ o zamanlar. Çalışqanını hatırlamayman. Deposuna seniñ taş atqanını hatırlayman. O, ondan bir-eki sene soñradı işte, la. Eñ soñ çalıştır, çalışmamağa başlağan edim. Zaten o zamanlar neler attıq, neler içine, suv quy, suv quyıp oynay edik içine, e, şeyin, deponıñ içine suv quyıp oynay edik biz o zamanlar. O soñra taş atıp oynay edik. Onıñ kenarında bir, e, şey yeri bar edi. Mazutnı keçirgen, motorğa keçirgen yeri bar edi. O, o yerge basıp-basıp, o yerden suv ciberip oynay edik. Bir suv mu cibere ediñiz? Gerisini qarıştırmaycam, başqa bir şeyler de ciberesiz. Sen onı hiç qarıştırmağa kerek yoq. Burak Yılmazlar ağamız selamun aley, selam aleyküm, yahşı qardaşlarım, muabbetiñiz köp bolsun degen, sağ bolasıñ. Murat Taştaban ağamız da caşlar qolay kelsin, bek aruv aytasıñız degen, sağ bolasıñ Murat ağa. Sizlermen barabar taa aruv, taa kaliteli muabbetimiz, sohbetimiz bol bir yayın bolacaq inşallah. Yorumlarıñıznı ep bekleymiz. Tabi canım, bizi, siz dey de bizni takip etmek istegen birevler bolsa, yayınıñıznı, yayınımıznı öz sayfañızdan da paylaşırsañız, taa köp tatarlığa ulaşabilgen bolurız iç olmasa. Tabi, meselâ, köy gruplarıñız, şeyleriniz bar bolsa, hepsinde paylaşırsañız, biz de köp mutlu bolurmız, quvanırmız. Çünki biz taa köp kişige ulaşmaq isteymiz er zaman. Bilesiñ, biz öz esaplarımızdan, kişisel esaplarımızdan zaten paylaşalğan gruplarımızğa Tabi. paylaştıq. Bizni tanığanlar da, bizni yayınımıznı takip etken yaşlar da biznen barabar şeyni paylaştılar, yayınımıznı paylaştılar, sağ olsunlar. Sizlerin de bunı etmesini isteymiz. Aynı zamanda Facebooktan, Twitterdan, Instagramdan biz, bizim sayfamıznı Genç Tatarnı takip etmenizni de isteymiz. Bilesiñ, bizim er platformda yerimiz bar. Tabii. Twitterda bar. YouTube'da Twitterda da bar. Genç Tatar adıman paylaşım yapamız. Gündemle, gündemdeki olaylardan bahsetemiz. Facebookta da Qırım Konya Qırım Türkleri Derneği olaraq bir esabımız bar. Üstüne Genç Tatar dep bir esabımız bar. Instagramda Genç Tatar dep bir esabımız bar. Linket DL'de de bir tane esabımız bar. Telegramda da bizim kanalımız bar. Oğa da abone bolabilirsiniz. Genç Tatar yazaraq oğa da ulaşabilirsiniz. Bizni bundayna aytıp er kesge hatırlattığın içün teşekkür etemen. Burak ağam, Sarımay sesiñ yaman kele, asta tügülsin inşallah degen, sesiñ murnundan kele degen, çoq sağ bolasıñ Burak ağa. Asta tügümen de birazçıq neznedine bar deyim, mına şiy ava ava deñişikliginden dolayı. Zeydullah Tuvan ağam da bek aruv bolğan ballar, añlatımını anı coymañız. Anılarını, anılarımıznı coymağanıñız içün sağ oluñız dep añladım men bundan. Men oquğanda bir de ekran uzaq bolay, o yüzden tam oquyamayman. Tabi, zaten seniñ bilesiñ dört tane közüñ bolğanı içün dörtevini birden qaraysıñ. Men eki közüme köremem şükür şimdilik. Yani Allağa şükretmen lazım. Tabi canım, o yerde şükür etmemiz lazım. Ayrıca sen bir de menden gençsiñ ya, közleriñ taa körmesi lazım edi. Vaqtında demek ki, qızıl tamır filan aşamağansıñ sen. Tabi, qızıl tamır ne, şimdi men bilemem, bilesiñ yani. Amma bilmegenler bardır belki. Biz qızıl tamırnı bilmegenler zannetmeymen ya. Tatar bolıp da qızıl tamırnı bilmegen kişi bolacağını zannetmeymen de Yani kene şimdi bir Tatarcanıñ, hatırlatma yapayıq. Tatarcanıñ da şiveleri bar ya, şiveden şivege belki fark etedir. O yüzden qızıl tamırğa biz Avuç, havuç diyoruz. Taa doğrusu Deymiz. havuçqa qızıl tamır Tamır deymiz. deymiz. Ercan Akyaz ağam hayırlı aqşamlar, selamlar degen, sağ bolasıñ. Zeytulla ağamdan ana tiliñizni coymañız dep mesaj kelgen. İnşallah biz de üylerimizde zaten ep tatarca konuşamız. Tabii. Ee, bizim tanıdıklarımızla, köyde bolğan herkesle biz tatarca konuşmağa devam etemiz. İç özümizin e, tilimizni bızmamağa gayret etemiz. Tabii men e, üyge kirdim mi annemmen, babamman tatarca konuşurman. Sizge keldik mi emmimmen, cengemmen tatarca konuşurman. Ya bir e, ne zaman Tatarca konuşmaymız? Gerçi o zaman da konuşamız. Ba- katımızga başka bir yabancı Tatarca bilmeyen birev kelse bile kene Tatarca konuşmaya devam etemiz biz. Tabii mesela e, dernekke kelgende kalakay bolsa katımızda Kene de devam etemiz. Tabii. E, şey, Tatarca konuşmaya devam etemiz. Hiç bızmayımız. ama ufak bir fark bola kalakayman direkt konuşkanda Türkçege aylanamız. Ya işte tilimiz hemen aylana. Alışamız Tabii. azar. Çünkü mesela e, Bay Börü Bey var. O da Oman'da konuşkanda Türkçege aylanamız. İster istemez aylanamız. Yani şimdi biz e, köyde, Konya'da tanıgan herkesimizle nasılsa Tatarca konuşamız bilesin yani. Tabii. Tilimizni coymamak için elimizden gelen her şeyi etemiz biz. Tabii tilimizni coytmamaya çalışamız deyip ama tabii yavaş yavaş coytula. Mesela sana bir soru soracağım. Sor bakalım. Toban ne demek? Toban çok güzel soru. Ben bunu bilemem. Aytayım mı yoksa önce e, şeylerden mi kesin? Ya birazcık Ee, bilmegen din etkiydin ta. Ya Fatih bilgenime direkt şey etemem ben. Toban Ee, şimdi mesela bizim köyde tobanlı kullanan benim bilgenim yok. Şimdi zaten kalmadı ki. En son sen koşken sonra e, bilirsin. Ondan sonra da devam ettik de biz bilirsin tarladan ne yedik tarladan e, Tabii. pasarlarını topla yedik. Ondan sonra toban yasa yedik. Şimdi aynı aytayım birazcık da belki bilmeyenler de yüreğim olurlar. Ama şimdi bizim köyde de tobanga saman diye herkes. Herkes saman Yani, değil gayrı. E, saman tobandan daha kolay olduğu için biraz da ondan dolayı şey yeterli. Tabii. Mesela e, ırbaçka, sonra slapçı, bunlar- Slapçı. E, mesela bunların hepsi ben tuymamaya başladım. Zaten e, bun- bunların e, Türkçesi daha kolay olduğu için herkes bunların Türkçesini kullanmaya gayret etti. Ama mesela iştanlı hala herkes kullanan. Biz kullanamız. Ya bizim köydeki herkes kullanan. Bizim köydeki herkes kullanan da işte herkes kullanamı onu bilemeyiz. Bir e, bu arada bir tane yorum kelgen. Burak Yılmazlardan ekenizde bar Tikeran Tımav Kutay Yamanlık'tan Korçasa Çaşasın Şimdi az önce bana dört gözle okuyamay degen kişini de gördük. Ben bayağı derneğin, ta derneğin kapısından okudum bunu Azar. Bu kadar okumam bile normal. Sen oku da dinleyik o zaman. Ekenizde de var tran tran. Ee, Burak ağam da kulgen zaten. Ee, az önce hastasınız mı dep sorgan edi ya. Onun için. İkiniz de tımavsınız demek isteyen bence. Hmm. Yani e, biraz- Yok bizde tımavlık yok da. Şimdi e, tımavlık yok da. Biz Ne şimdi e, ekemizde e, dışarıda geldik ya. Dışarıda azar genç delikanlımız ya azar. Kısa Ceket, kol- kısa ceket kolluman men, gezesi ceket men tabii. gezmeyimiz, kısa kolluman gezemiz ister istemez nezlene biraz burnumuz tıkana yapacak bir şey yok bu kadar. Tabii. Gayrı üstümüzü başımıza alıp giyinmeye başlayacakmız çünkü köresin e, seyircilerimizi de memnun etmek için illaki özümüzge taarruf aramamız lazım. Yani biz caşmız caşmız dep kısa kolluman şeymen gezemiz ama özümüzge aruk aramamız lazım. Bundan sonra ta kop dikkat edeceğiz o zaman sarımayçılım. Tabii. Öz adıma konuşamam. Bundan sonra uzun kollularını kime vaktimiz geldi diyebilirim. Tabii ben de ondan düşünemeyim. Bundan sonra uzun kolluların vakti geldi de geçe. Onlar ya şimdi eskiler geldi da eşek gemineceğiz de beşek kovala yedik, eşek men gezeydik, sonra öge keleydik hatırlaysın annemizden bir kötek aşağı yedik. Ula o eşekini yakalaması da bir zor ya. Yok yakaladık mındık bir de kötek aşağı yedik ya. O kötek ne yaşayımız ha lan vay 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 ama. Azar iştenler bir tamam tüy bolaydı batadı ya. Tek ondan tügüdür belki de ya. İşte bundan üge keşkememizin temel sebebi bolğanı içün ava qararğan soñra kiredik zaten üyge, bilesiñ. Aqşam ezanını geçedi, ökmekni filan, ökmekke bizni bekleyediler de, ondan qızadılar biraz da, mence. Ya iç olmazsa köyde aqşam ezanından soñra da geze edik, canım. Şimdi Konyada ondayla bir şey yoq ki. Qolay-qolay gezemaymız. Yani, bir de biz köyde alışqan edik ondayla serbest gezmege, şey etmege. Bunda keldik. Ondan soñra biraz Şimdi şey ettik. eşekke minip gezedik de, neler etedik şimdi onlarnı da añlatmaq lazım. Neler etedik? Men bek yoq edim, bilesiñ meni. Seniñ ufaq zamanına dek kelgende, sen eşekke minamaydıñ, qorqadıñ ilk başta, soñra zor-zoruna alıştırğan edi seni mindirmege. Amma köy balası edik sonuçta, biz de mindik, canım. Tabi, illa ki mindiñ de, qaç sen, biz beş-altı sene minsek, sen bir eki sene anca mindiñ, tabi, tam eşegiñ ne bolğanını da bilmey ediñ, közüñ açılmağan edi o zamanlar da. Ya, sanki sen dört yaşındayken At sırtından, eşek sırtından tüşmey ediñ ya. Ayttım ya ta canım. Men ta üç-dört yaşındayken emmimiz men tarlalarğa ketedim o atların üstünde. Bir kere kettiñ ya, onı da aytmağa şeyiñ qalmadı. Sonuçta mindim men o atın üstüne. Dört yaşında mingen edim men o atın üstüne. E siz eşekke minip qayda kete ediñiz ya, hatırlayman men de, bir yaqlarğa kete ediñiz, men üyde qala edim. Bademlik bar edi bizim köyde. E, bilem, e. Bademlikke kete edik. Bademlikte ağaçlar, ağaçlarımız bar edi Bademlikte. Ağaçlarımıznıñ hepsinden bizim ala, alabanlar bar edi. Alabanlarından toplay edik onı. Bademlerini toplay edik. Bademlerini toplay, köyge ketire edik çuval-çuval. Eşegiň arqasına vuradık çuvallarnı. Onlarla barabar qaytıp keledik. En az ekişer-üçer çuval boladı hepsimizde. Tabi bunlar direkt bildigin Şiy bolmağan da, yeşil-yeşil qabı bar edi, atta sağa da artlatadıq, bile bolsañ, hatırlay bolsañ. Sonralardan bek artlatmaydıñız, sen köp aşaysıñ dep. E, işte, bir ondan aşatmay edik, onıñ dışında zaten kene qıza-qıza, kötektiy-kötektiy, kene az aşamanı sağlay edik biz seni. O bademlerniñ qabuqlarını ayıradıq. Qabuqlarını ayırğan soñra, bazısını carıp satadıq. Carıp satqanda köp aşay edim de, qabuqlarını ayırğanda pek aşamay edim. O zaman şey etmege uğraşmay edim pek, ne duşun onıñ adı, bademlerni ayırmağa pek uğraşmay edim de, şeyge uğraşadım taa köp. Qabuqlarını ayırğanda tügü, şeyini sındırğanda, qabuğını sındırğanda taa köp uğraşadıq. Bilemen, can, men, men de sındıracam dep kele edim qatıñızğa, men aşay edim onda. Kene iş, iş etmey, tek şey aşamağa çalışqan içün biz devamlı quvadıq qatımızdan sizni. E, men ufaq eken, meni az quvmadıñız, can. Onı postaman Konyaya jiberedik, Konyada qadınlar pazarında satadıq onlarnı. Tabi biz özümiz satmaydık da, o yerde satqanlarğa alıp ketip beredik. Qabuqlı soyunı taa ucuzğa ucuzğa beredik, qabuq qabuğından ayırılğan soyunı taa paalığa beredik. Ondayına açlığımıznı çıqarmağa çalışadıq o zamanlar. Men o zaman taa ufaq edim, işte, bek bilmeymen de. Atta biz arqadaşlarman köydeki bundayına qomşularımıznıñ atqan şeylerini, gerçi zaten bizim köyde er kes aqraba bolğanı içün bek sıqıntı bolmay edi. Köyde er kesniñ sağğa-solğa küllüklerini atqan tenekeleri, urdaları boladı, onlarnı toplap, onlarnı da alıp ketedik, onlarnı satadıq. Onlardan kelgen paraman da özümizge yemiş aladıq. Tükândan, bilmem, çikese, çerçi kelse çerçiden aladıq. Ondayla devam etip ketedik işte. Zaten o zamanlar bek para qullanılmay edi. Zaten sen çerçiden bir çimişka-mimişka bir şeyler alsañ, men iç körmey edim de. Neyse baqalım. Zaten onlarnı körmememniñ sebebi sen biznen barabar kelip şey topla, urda toplamağanıñ içün arqadaşlarımızla toplaydık biz urdanı genelde. Urdanı onlarla toplağanımız içün ondan dolayı şey etedik. Ne etediñ? Ondan dolayı onlarla barabar aşaydık. Şimdi seni de ayırtıp çağırsaq bolmaz edi. Bolsun ya, kene de birazçıq oquğaydıñ, añlatqaydıñ mağa da. Birazçıq meni de çağırğaydıñ ne bolar edi sanki? Ondayna taru bolar edi. Burak ağamızdan canı bir mesaj kelgen. Ayttım aytmağa, amma mına telefonıñ anavnımı ayttım, mınavnımı ayttın, özelligi çoqmı, men başqa yazam, mınav başqa yaza, şaytan qulağına ayta, al mına cınabetni ur duvarğa, caşlar qartlıq sizge tügül, mına telefonda degen. Bizde zaten telefondan yazğanı bilgenimiz içün, ondan dolayı oquyamamamıznıñ. En temel sebebini ilk başta özümiz kördik, daha sonra da telefonlardan körgen edik zaten bilesiñ. Tabiy, bir ekran bizden uzaq, o yüzden bek oquyamaymız. Bir de telefonlardan yazıla şimdi, eskiden taa köp bilgisayar qullanıladı, amma şimdi telefon taa qolay ulaşıldığı içün. Eskiden zaten şey etamay edik, köyde bilesiñ internet yoq edi, televizyon yayınları qısıtlıdı, telefon çekmey edi. Atta ta biz ufaq eken, köyde eken, ilk başlarda bizim telefonımız bile yoq edi. Ta telefonlarnı almağa başlağanda da zaten bu internetli telefonlarnı keçtim, kameralı telefon bile yoq edi bizlerde. Kameralı telefon bile yoq edi. Anca telefonnı çektirip arqadaşlarımızman qonuşalsaq, zaten gerçi şeydeki arqadaşlarımızman, köydeki arqadaşlarımızman telefonda iç qonuşmay edik biz de. Genelde bilesiñ, gerçi sen bilmezsiñ, ufaq edi, sen oqulğa köyde ketmegeniñ içün, ufaq eken köyde oqulğa ketmegeniñ içün şey etmey ediñ. Bizim oquldaki arqadaşlarman qonuşadıq daa köp. Onday aydı de. Şimdi Zeytulla ağam da bir yorum yapqan, Tımal boğasıñız allem balalar degen. Taycan añlatqanımızdayna, qısa qolluma keçip yaz deliqanlığı etkenimiz içün biraz da ondan dolayı bundayna boldı. Yani biz birazçıq caşmız, caşmız dedik. Qısa qollu maşiymen çıqtıq. Birazçıq üşütken yine boğamız. Hatta men özümi ilk başta bu pandemiden dolayı kimseni tehlikege atmamaq içün Cumartesi künü ketip bir korona testi de ettirdim. Allağa şükür, negatif çıqtı. İyi, aman şey etmeñiz, nedir onıñ adı? Ya şimdi Olmasın da, zaten sende bolsa bilesiñ, direkt mende de bor. Barabar ketip kelemiz, er yerge barabar etemiz, er şeyni barabar etkenimiz içün. Tabii. Taa köp şey etkenler. Bizim Baybora arqadaşımızdan bir mesaj kelgen şimdi. Tımav ne demek, onı bilmeymiz, bizim içün añlatırmısıñız degen. Bunı sen mi añlatasıñ, men mi añlatayım, nasıl eteyik? Sen añlat. Tımav, nezle. Bildigimiz, nezle. Tamam. Bizni aydınlattığıñ Bay Börü arqadaşımız da bir yerden diñley bolsa, tımav ne bolğanı da bundayını añlatqan boldıq. Aro ettim, Bay Börü arqadaşımıznı da carıqlaştırdıq deyim. Burak ağamızdan bir mesaj daa kelgen. Caşlıq başqa tabi degen. Caşmız. Ya caşmız canım biz biraz taa caşmız sizge köre de siz de bek qart tügülsüñiz körgen qadarımman. Aqsüyek qart birazçıq o caş bolmağa uğraşa deyim. Ya sen menden qartsıñ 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 deysiñ de aramızda dört yaş bar başqa yaş farqı yoq ki aramızda. Seniñ ruhuñ qart bir kere. Menim ruhum genç. Men senden taa ufaq is etem özüm. Amma işte sen maña qart dey, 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 qartaytacam meni iyice. Aysa, şimdi bizim tapmaca köşemizge geçeyik. Bir Dur, tapmaca ondan sorayıq. önce bir jenerik müzigimizni kireyik, ondan soñra tapmacamıznı sorayıq. Tamam aysa, tapmaca köşesinde sizlermen barabarmız. Tapmacaman sizlermen barabarmız. O zaman tapmacanı sen sor da bir dinleyik baqayım. Qaysı tapmacanı soracam? Men bilemen soracaqlarını da. Sen sor bakalım. Tamam, sorayman aysa, bugünki tapmacamız, madem şey filan dedik, qonuşqan şeylerimizden arasında ayttıqmı, aytmadıq, amma yaqın. Aşalır, işi bar, atılır tişi. Bir daa ayt, men bile hatımda turğanda añlamadım qonuşqanını. Aşalır içi, atılır tışı. Heh. Sert qabuqman sarılır, taşman ursan carılır. Bu ne bolabilir? Bugünki tapmacamız bu. İleride bir qarayıq baqalım, bizni dıñlağanlar tapmacanı tabalacaqlarmı? Tabiy, bizni dıñlağanlardan tapmacanıñ cevabını bekleycez. Tapmacamıznı sorduğımızğa köre, ufaq bir müzik aramızdan soñra sizlermen tekrar barabarmız. Şimdi sizlermen barabar Afize Kassaradan Bahtsız bedevi bar. Bilmesin eller, aman, aman, Bilmesin eller, yarım, Bilmesin eller, o, Bilmesin eller, yarım, Bilmesin eller, aman, aman, Bilmesin eller, yarım, Bilmesin eller, Bilmesin eller, yarım, Bilmesin eller, aman, aman, Bilmesin eller, yarım, Bilmesin eller. Seniñ tapmacan taycan añlaşılmağan, isteseñ bir daa tapmacanı ayt da, er kes diñlesin. Öncelikmen, müzik aramızdan soñra sizlermen barabarmız. Tapmacamnı tekrar eteyim. Bu tapmacamıznıñ cevabı şimdi emen kelmeycek, onı da aytayıq. Sizden cevaplarnı bekleymiz. Not alamız cevaplarını. Tabi. Siz yorumlarda yazarsañız, yayın soñuna doğru biz bunı zaten er zaman açıqlaymız. Geçen yayında aynı şekilde yapqan Tabi. edik, bilesiñ. Yayınıñ soñ daqqalarında tekrar açıqlacaqmız. Tapmacamı tekrarlayman aysa. Aşalır içi, atılır tışı. Sert qabıqman sarılır, taşman ursañ carılır. Şimdi yorumlarımız kelgen. Aqsuyek bey, sizden yorumlarımıznı oqumanıznı bekliyoruz. Burak Yılmazlar, keşelerni, aptasonlarnı, resmiy ve diniy raatlıq künlerini saymazsaq, ta on dört, on beş sayılırmış bizde. Biz de qart sayılmaz, sayılmaymız aysa tügülmi? Qırcımanlıq da ömrüñ yahşı bir vaqtıdır, degen. Yani Burak ağam canı üylengen aysa, onı añlaycam men bir yerde. Çünki qırcımanlıq bizim şeyde canı üylengenge deyler, can damat. Veya menim bilgenim, bir de bekar bolğan kişilerge qırcıman dep ayttıla dep bilemen. Ola bilir, bilmeymen o yerini tam. Şimdi, Zekeriya Demirok qolay kelsin degen, çoq sağ olasıñ Zekeriya ağam. Soñra tapmacamıznıñ cevapları kele. Bu cevaplarnı şimdi aytmacaqmız. Eñ soñ doğru bilgen bar bolsa, oğa tebrik diycez. Tapmacamıznı da sorğanımızğa köre aqsüyek, şimdi ne deycekmiz? Nelerden bahsedecekmiz? Meselâ, Köydeki çekken zorluqlarımızdan bahseteyik. Ya da şunday aytayım, sen bizden önce işige keldiñ, Qonyağa keldiñ, köyden Qonyağa kelgende nasıl zorluqlar yaşadıñ, neler çektiñ, onlarnı bir añlatsañ, biz de şey etiriz, biz de diñlegen bolurız. Öncelikle sen köyde yaşağanımız zorluqlarnı, Qonyadaki raatlıqlarnı sen bir añlat. Köyde yaşağan zorluqlarımız, ufaq eken, tabiy bilesiñ, sen bar ediñ, yoq ediñ, bolğanda da, bolmağanda da, bilesiñ, para tapmamız biraz zor boladı bizim. Köyde bilesiñ, köy yerinde bir armanlarda para tapadıq, başqa bir de kümesteki yumurtalardan para aladıq, ondayna deyim. Men Bir detay, reklamlardan önce añlatqanımız, badem toplay edik, onlardan toplağan paramızman bir şeyler almağa çalışadıq o zamanlar. O zamanlar ondaynaydı, amma Konyada ne boldı, biz Konyağa köçken soñra, O günler qapandı. Amma bu sefer babamızdan aldıq. Yani Konyada ondayna bir qolaylığımız boldı diye biliriz. Baba parası tatlı keldi tabi. Şimdi gerçi çalışqanımızğa şükür, çalışamız, Tabi. özü paramıznı. Men ilk Konyağa köçken zamanlarımıznı deymen. O zamanlarda sen çalışmay ediñ, şimdi Tabi ki çalışmay hiçbir edim, yerde şey etme. O zamanlar oquy edik, bilesiñ. O zamanlar taa ufaq edik. Ufaq bolğanımızğa taa çalışma, çalışma, çalışma edik. Zaten biz bayağı bir oquma, oqudıq, liseni oqudıq. Şimdi de atta. Aqlıma kelgende aytayım, men sınavğa kirgen edim, sınav sonucum da keldi. Yerleştim kamu yönetimine, qısmet bolsa, ondan devam etecekmiz. Hayırlı bolsun deymen, seni tebrik etemen aysa. Çoq sağ olasıñ, sarmayçığım o zaman. Men zaten devam etemen oqulğa, men yerleşme filan bolmadı mende. Seniñki ileride ğayrı, qısmet etse, bundan eki sene soñra, qısmet etse, mezun bolacañ sen de. Tabi, ekinci üniversiteni de tüşünemen men. Sen oqudıñ, men oquyamacağımmı, menim senden eksigim ne? Sen daa ufaqsıñ, seniñ taa yaşıñ önüñ açıq. Men caşman, sen qartsıñ. Tabi, men saña köre qartman, amma tabi içimizde, içimdeki o oquma azmi, oquma şeyi taa bitmedi, taa canı-canı alevlenip alevlenip taa köp yüksele yani. Qart dedim de aqlıma şey keldi baq, qart dabay dep kimge deymiz? Yorumlardan üyreneyik önce, qart babaynı kimge aytamız, kimlerge şey etemiz, onlarnı şey eteyik. Tamam aysa eki dane sorayman, qart babay, bir de cenganay. Cenganayman qart babay kimge aytıla? Sen bilesiñmi? Men bilemen tabi ki, amma önce şeylerden, Diñleyicilerimizden kimlerge aytıla eken, onı bir qarayıq, bilgen barım, bilmegen barım, oña köre şey eteyik deymen men. Amma sen ne tüşünesiñ bu konuda? Mence de tarı bor. Bu arada yorum kelgen, Zeytulla ağam, maşallah, balalarğa bek aruv laf etesiñiz dep, sağ boluñız dep aytqan. Sen de sağ bolasıñ, Zeytulla ağam. Qolumızdan kelgen qadar siznen barabar bir yerde ep barabar bir şeyler etmege, qonuşmağa, sizlernen barabar bir şeyler yapmağa çalışamız. Tilimiz döngeni qadar qonuşamız. Tabii canım, tilimiz döngeni qadar. Bilesiñ zaten, sen de men de Taru, şimdi fazla kaybetmegenimiz içün, tatarca qonuşmanı bilgenimiz içün taa köp şey etemiz. Tabi. Ya bizim artımız üyümizde hep tatarca qonuşmamız boldı. Bu arada cevabımız keldi bir dane, biz de o zaman aytayıq. Zekeriya ağama tebrik etemen. Bizim köyde bundayna yani balaban emmiyge qar babay deymiz, qart babay deymiz. Bizim köydekimen aynı eken onlarıñki de. Şimdi qaysı köyden bolğanımıznı ne bileceñ? Ya men bizim köyde ondayna deymen, belki farqlı köyde farqlıdır. Mesela, şunı biledinmi sen, men daday ne demek? Daday, abiy demek. He, men tuyğanıma köre farqlı bir yerde de daday abay demek eken, aba. Demek ki, bizim, bizim köyde de onlarıñ köydekimen aynı aytıla eken demek ki. He, yani bizim köyde de Balaban emmiyge qar babay, qart babay, apaqayna da cenganay denile. Burak ağam da aytqan. Qart babay, dede ya da büyük baba dep aytqan. Cenganaynı tabamayman men degen. Burak ağam da farqlı eken demek ki, qart babay dep şiyge, dediylerge ayta ekenler. O şundan qaynaqlana, qart babay degende biz em balaban emmimizge aytamız ya, em balaban emmimizge aytqanda bazıları da Burak ağamıznıñ aytqandayına dedelerge de qart babay deniledi. Başqa yerlerden, başqa arqadaşlarımdan tuyğanıma köre men. Yani şöyle, qart demek, yaşlı demek, yaşlı baba. O da dedege teqabül de ete bile yani, yañlış tübü kene. Amma emmi baba yarısı. Qart babay da balaban emmige aytıla zaten bizde. Ya bizde ondayna. Cenganay da balaban emmimizin. Balaban emmimizin apaqayına cenganay deymiz. Tabii. Şimdi Şimdi Zekeriya Demirovdan Sarımay sen qayerlisiñ dep bir mesaj kelgen. Men sen sen qayerli bolsañ o yerlimen deyim. Onday ne demeyik, biz Konyalımız deyik. Yoq, men yani bolğan tatar köylerinden men hepsinden, hepsilimen. Şimdi mesela Ataman Doquzdan da birevi yazsa, biz doquzlı da bolurız. Bilmem, seçmeden de yazsalar, biz seçmelimiz. Tabii, şimdi zaten aldımda yaza, hepsini sağa tek tek si etmeyim. Sonuçta menim köyüme şi çalışamız biz de. Şimdi Fethiye'den de yazsa Fethiyelimiz, Yağlıbayattan da yazsa Yağlıbayatlımız. Aynen öyle. Şimdi tabii aynı aytqandayna, seniñ aytqandayna bola, biz seçmeli de biz, Fethiye'limiz de, ondan soñra Doquzlumız da. Tabii, biz yani siz qayerli bolsañız o yerlimiz. Yaşlar, Tatay türkçe abla demek degen. E, bizni aydınlatqanı içün İhsan ağamızğa da çoq teşekkür etemiz. E, Burak ağamızdan bir şey daa taptıq, sizden inşallah sağ oluñız degen. E, biz sizge yayınımızğa qatılğanıñız içün siz sağ oluñız. Sizlermen beraber bizim de aqlımızğa kele, biz de aytamız. Baq, biz de yañı bir şey öğrendik. Ağabeyge ise çaqay dey ekenler. Bizim köyde de e, abiyge daday denile. Tabii. Abayğa da, ablağa da abay. Yani normal abay deymiz, men bilgen başqa bir şey yoq. E, Zeytulla ağamızdan da bir mesaj kelgen. Qırımlıman men sarımay degen. Ha, aysa men de Qırımlıman mesela. He. Zaten hepsimizin aslı Qırımdan keldi. Tabii. Yani er yer bolsa men o yerlimen. Qısacası bunı bir yerde qapatayıq aysa hayır bolğanımıznı. Şimdi madem köydeki zorluqlar dedik, köydeki güzellikler de bar edi. Mesela köyde aqşam tışarığa çıqqanda annemin babamın işi içi raat boladı. Tabii canım, şimdi Konya balaban yer bolğanı içün, e, köyde ufaq bolğanı içün köyde istegen yerimizge ketedik. Bir de şunday da güzelligi bar edi köyün. Köyde er kes tanıdıq bolğanı içün qapınıñ önüne çıqsaq veya başqa bir yerge ketsek, keç qalsaq bile ister istemez meraq etmeydiler, çünki zaten er kes aqraba, er kes bir-birevini bile. Tabii. Yani qapınıñ aldı veyat da e, başqa sokaq bir yer. ötesi. Ha. Hiç fark etmez çünki köyde er kes bir-birevini tanıy edi. Biz bu sayede köyde men güzel bir balalıq keçirdigimi tüşünemen. Aynen öyle. Men de onda doğru aytasıñ, men de ondayla tüşünemen. Ama işte Konyağa taşındıq, aqşamları üyde qalmağa başladıq. Mecbur üyde qaldıq, çünki Konya bilesiñ, baz balaban yer. E, o zaman ufaqmız, köyden başqa bir yerni bilmeymiz. E, bizim köy qadar bir soqağı bar sadece. E, Ama köy, köyde köy ufaq bolğanı içün er yerge ketip kelmemiz raat bola. Arabağa, postağa, dolmuşqa kerek bolmağanı içün raat-raat er yerge ketip keledik. Zaten aqşamları catqa çıqıp biz üyge kirmey edik, bilesiñ. Tabii. Ya zaten köyde şey bar. Bizim üyün qatı emmimin üyü, emmimin üyüniñ qatı öbür emmimin üyü, o bir yaqta alamın üyü, bir soqaq aşağıda tizemin üyü degendiğine er kes tanıdıq edi, köyde kimseden zarar kelmez, onı bile edik. Aynen. Çoq aqlısıñ, men de seniñle tüşünemen. Ve e, bizim köyün de şöyle güzel bir yağı bar, onı da aytayım. Sen qayerlisiñ? Konyalı mı? Ya şunday deyim men saña. Bizim köyün güzel yağı da şu, er kes tatar edi bizim köyde. Tabii. Ondan dolayı e, ba- yabancı da bolmağanı içün, er kes tatar, er kes aqraba bolğanı içün ep barabar kelgenler bizim köyge. E, aynı aqrabalar bir köyge kelgeni içün er kes aqrabadı bir-birevine. Tabii, e, biz bu şekilde e, bizim köyde raat raat gezeydik, dolaşardık akşamları. B- Zaten ballar beraber çıkardık. Yani sen, men, akranlarımızla beraber çıkıp oynayabileydik. Ama Konya'ya taşındık, üyde kaldık. Peki başka köyde ne güzellikler var idi de Konya'da biz onlarnı kaybettik. Köyde e, er yer topraq edi. Çıqıp topraqta oynayabiledik. E, er arqadaşımızın, er yarenimizin üy yaqın edi. Onlarğa ketip qalabiledik. Onlarda yatabiledik. Onlarla vaqıt keçirebiledik. Konyağa kelgen bazısı köyde qaldı, bazısı tışarı e, Konyağa keldi, e, üyleri uzaq boldı, ketip kelme zor boldı. Onlardan dolayı açıqçası köyün men eñ köp o yağını süyedim. Ya şimdi sen ayttıñ topraq bar edi. Men Konyağa keldim, bolğan yer beton. Bolğan yer asfalt. Yani topraqnı körmeye alışqanman, topraq yoq. Köyde babam bizim üyün aldına qum töktürgen edi, ekemiz saçıp oynaydık, hatırlaysıñ? Hatırlayman. O qumnı ne qadar özledim mesela. Sonra başqa sen köyden neni süyediñ? Köyde olmazsa olmazımız. Sen tabi ufaq ediñ, belki tam hatırlamazsıñ. Bizim köyde barana bar edi. Aqşamları yarenlerimiznen baranağa çıqadıq biz. Ey, meni alıp ketmey ediñ. Ufaq bolğanına zaten seni o yerge şimdi alıp ketsem, bizim o yerde etken işlerimizin hepsini añlatacaqdım bir de baba yarğa. Ne iş etediñ de añlatacaqdım. Ya şimdi bir sürü iş köredik biz onda. Başta e, biz devamlı yarenlerimiznen er aqşam. Toplanıp, er, er aqşam tabiy biremizde toplanadıq. Er kün biremizniñ üyünde boladıq. Zaten bizge kelgende sen devamlı bizim qatımızda boladıñ. O yüzden bizim üydeki fazla qaşanlıqqa çıqamay edik. Qaşanlıqta etamay edik maalesef. Tabiy, şimdi o bir evleriniñ bir de azbarlarında oda bola edi sonuçta. Tabiy, şimdi. Odada raat-raat ne iş köre bolsañız ğayrı bilmeymen. Bir sürü iş köredik. Meselâ, biz devamlı okey oynay edik. Qolasına, çitlegini okey oynay edik. Yenilgen ketip, çitlegini, qolasını, dondurmasını vaqıt kelgen soñra ketip onlarnı alıp kele edi. Tabiy, şundayına da bahseteyim, o zamanlar aqlıma keldi, şimdi zaten bizim köyümizni añlatma, añlat, aytmağanımız içün bek sıqıntı yoq. Ketip biz, er kes aqraba bolğanı içün sıqıntı bolmaz, zaten onlar da aram etecegini tüşünmeymen. Ketip milletin şeylerinden, küveslerinden az tavuq, tavuq almağan edik, ödünç alğan edik. Gelin saldıñızmı yeriñe? Salmadıq da, tek aşacağına biz aşadıq ondan iç olmasa. Arı başladınız dese, bu arada Zeytulla ağam şiy degen, Şeerge keldik, köp şiy coyttıq, ballar degen. Şundayna bir şey bar, ister-istemez biz de şeerge kelgen soñra taa köp türkçe qonuşmaya çalıştıq. Çevremizdekiler de türkçe qonuşqanı içün mecbur biz de köyde qonuşqanımız qadar tatarca kelimelerni qullanmamağa başladıq. O türkçe kelimeler tatarca kelimelerden taa qolay bolğanı içün onlarnı qullanmağa başladıq. Tabiy, ğayrı zaten köyde de genel olaraq qolay, qaysı birevi qolay bolsa, o tercih etile. Ya men şunı aytayım sağa, men bunda keldim, köçtik, oqulğa başladım, birinci sınıfqa men Qonyada başladım. Amma birinci sınıfqa başlağaç men türkçeni hiç qonuşmadım. Qonuşmadım. Birinci sınıfqa başladıq. Oca eş anlamlı kelimelerni añlatqan edi bizge. Eş anlamlı ya, biz de bilmeymiz. Ya şöyle, men türkçeni añlayman, zaten bilesiñ, tatarcanı bilgen türkçeni añlay. Türkçeni añladığım içün menim içün sıqıntı yoq edi, amma o birevler meni pek añlamay edi. Bir de farqındasıñ değil mi, Aqsüyek, tatarca qonuşqanda taa ızlı qonuşamız. Ya bizge ızlı, başqasına ızlı kele, bizge tügül. Bizge tügül tabiy de, yani şimdi tatarcanı biz bir yerde yavaş-yavaş qonuşsaq, Er kes añlar. Türkçe de, yani tatarca bilmegen de añlar aşağı yuqarı. Zaten türkçe men bilesiñ, kelimelerimiz de aynı. Zaten bizim tatarca tilimiz de eski türkçe bolğanı içün, ondan dolayı er kesmen añlaşabilme olasılığımız bar, amma ister-istemez biz de bilgenimiz içün tilimizni taa ızlı qonuşma şeyimiz bola, eğilimimiz bola degim kelse. Ya şimdi mesela Türkçede normal olaraq da da bu qadar ızlı qonuşmaysıñ. Amma tatarca qonuşqanda biraz da hani normalge köre, taa doğrusı tatarcağa köre normal de, Türkçege köre ızlı qonuşamız. Bundan dolayı men bek añlaşılmay edim de, men geri qalğan er kesni añlay edim. Şimdi oca bizge eş anlamlı kelimelerni añlattı. Ee, baq, çoq merak Mesela bir ettim. dane eş anlamlı kelime ayt maña. Meselâ, qaysını açsam? Mışıq. Bolmaz. Mışıq bolmaz eş anlamlı kelime. Neyse aytayım, sen tapmaya çalış, ne deyim o zaman? İşte, bir dane eş anlamlı kelime. İşte, oca bizge eş anlamlı kelimelerini añlatqan edi. Men de tabi şiymen ya, tabi o zaman. Aruv, aruv kelimesi bar edi, meselâ, hatırlay bolsañ. Nasıl? İyi dep yazdırdı. Şimdi sarmayımız şey heyecanından dolayı belki unutqan olabilir, amma aruv kelimesi bar edi, iyi kelimesi. Onıñ eş anlamlısını istegende aruv yazğasıñ, onı aytqan edim. Ya toqta işte, men saña normal bir eş anlamlı kelime sordum, sen de bilemadıñ, geçtim. Oca bizge eş anlamlı kelimelerni añlatqan soñra, meselâ, baq, Burak ağam yazğan, aq, beyaz, al, qırmızı, eş anlamlı. Onı añladım da, işte, men seniñ yayından önce añlatqanlarıñdan bahsetem. Şimdi biz, oca añlatqan soñra men kirdim, yazamız tabiy, oca sordı, baca çağaraq dep yazğanman. Soñra peşka, soba. Bundayda, mesela, aruv, iyi. Bir tatarca, bir türkçe, bir tatarca, bir türkçe eş anlamlı dep yazğanman men. Aytqanımdayda, menim aqlımda aruv qalğan. Bu yerge Aru Ayşağa da bu yerden selâmlarımıznı ileteyik. O, ocağa bundayna yazğanman, oca da köp ğaripsegen edi. Yani men türkçeni o qadar şey ete edim, yani türkçe, tatarca aynı dep tüşüne edim. Soñra tabiy ösken saytın üyrenemiz. Bu arada canı kelgen yorumlarımız bar. Aqsüyek, sen bek qonuşmadın alle. Umut Senden yol bekleymiz. sever, iyi yayınlar degen. Sağ olasın Umut. Burak Yılmazer ağamızdan fırından canı çıqqan ökmekke may üstüne azbarda anayların qaynatqan salçasını quyıp aşatma çerge köre yahşı dey. Yani canı pişken ekmegin üstüne dey. Sarı maynı cağadıq üstüne. Toqta, sen kene tirsegini calamağa başlaycaqsıñ. Sarı maynı ekmegiñ, sova ekmeginiñ üstüne cağadıq, üstüne tuluq penerini sebedik, ondayın aşay edik. Dep keçeyik. Tamam, ondayla dep keçsen eñ iyisi. Yani, Burak ağamız da salça cağa eken üstüne. Men bundayla bir tatarca-türkçe anım bar. Seniñ barmı ondayla? Menim ondayla pek anım yoq. Neçün deyceksin? Men köyde oquğanda da, köyde tek tatar maalesef men edim. O bir köylerden kelediler. Onlarman devamlı türkçe qonuşqanma, men devamlı tışarı, oqulda şeyde yarenlerimmen Türkçe qonuşadım mecburiyetten. Azar bir özüm bar edim men. Oqulda tatar olaraq, tatar balası olaraq bir özüm otura oquy edim. Ondan dolayı men bek zorlanmadım yani köydeyken. Ya men işte bir de direkt Konyada başladığım içün birazçıq zorluq çektim o konuda. Amma şimdi üyge ketemen, üyde de tatarca qonuşırlar. Biz o sayede tatarcanı unutmaymız, yani unutmağanımıznı tüşünemen en azından, tilimiz döndügince tatarca qonuşmağa devam etemiz. Mende şundayna bir güzellik bar edi, men aynı sınıfta bolmasa da, ast sınıfımda, üst sınıfımda ep tatarlar bolğanı içün, Teneffüslerde, aralarda devamlı onlarman qonuşıp, oturıp, oynap yüre edik. Yani bir de sen birinci sınıfqa ketkende, tamam, ne qadar tatar bolmasa da, seniñ öğretmeniñ bile, sonuçta bir tatar köyüne keldim, dey. Aynen öyle. Tabi, O yüzden sen ondayna benim, deysiñ, Evet. doğru, aqlısıñ. Sen benim qadar o zorluqnı çekmegesindir bu til mevzusında. Bir de köydeyken şöyle bir güzellik de bar edi. Şimdi emmilerimizin, halalarımızın, dayılarımızın üyleri yaqın. Emmi olarman, emmi qızlarıman, dayı oğullarıman falan. Qışta köyde bek aqşam tışarığa çıqılmay edi, bunı bilesiñ. Aytqandayla, sen ufaq ediñ, sen ep üyde qaladıñ, biz baranağa kete edik, İşte, geze edik. Baranağa ketmeseñ de er kün baranağa ketmediñ şimdi bir yerde, tıñğırtma maña. Ne tıñğırtayım men saña? Baranağa Er aqşam, ketmeseñ de. Er aqşam bir yerlerde boladıq da, bazı, tabiy, bazı da üyde qalğanımız boladı iller ki. Üyde qalsaq, ne boladı, emmi-oğulları bizge toplanadık, sizge toplanadık, abelem-bübelem oynay edik, cımbıl oynay edik, köp şey oynay edik, meselâ, cattı turdı oynay edik, sarımay cattı turdı, aqsüyek. Aqsüyek cattı turdı, baybörü dey edik, amma baybörü bolmağanı içün bir yerde Bolmadığı içün. Oturamaz, catıp da turamaz şimdi. Şimdi baybörü bir yerde bolmadığı içün baybörü camdı. Baybörüge ne dep soracağız? Baybörüge iğne mi? Çuvaldız mı? Yoq, iğne men çuvaldız aynı. Çuvaldız mı? Ne edi, tegenek mi? Tegenek mi? Tegenek men çuvaldız aynı bola zaten. Yoq. Dümküş mü? Dümküş mü? Tegenek mi? Çuvaldız mı? Çuvaldız mı dey edik. Çuvaldız desek, dirsekni batıradık, iğne desek, çımtı edik. Cumruq Amma cumruq. Cumkuş desek de cumruqlay edik. Tabi. Aysa, yayından soñra Baybörüge ketip sorayıq bunı. Ketip dümküşleyik biraz biz onı. Baybörüni birazçıq yayından soñra dümküşleyik. Aysa, aqlıma Hıdırlezler keldi. Bir jenerik kireyik, Hıdırlezlerge döneyik. Ya biz ufaq eken Qıdırlezge ketile edi, hatırlaysıñ? E, bizim köyde meşur bir yer bar edi, şimdi aytmayım da, devamlı Qıdırlezde biz o yerge kete edik. E, men de bilemen. Qıdırlezde ne iş köre edik? Qıdırlezde, Qıdırlezin bolmazsa bolmazı, qalaqay aşay edik, qalaqay tıqırtadıq. Qalaqaynı tıngır-tıngır tıqıltadı. Gerçi bizim yayınlarda da bir qalaqay bar allem ya. E? Tabi, bizim ya bizim yayında yoq. Bizim yayında Bizim yoq. yayında yoq. Genç Tatar yayınından Ama bizim yayınlarda deyince Genç Tatar Genç olaraq Tatar olaraq Tabi. bahsetersek, bizim yayın dersek, direkt şimdi Aqsuyek men Sarımayğa kelir. Bizim ya ya Aqsuyek men Sarımay laf etedi, yoq bilemiz onı zaten bilmegen yoq. O yerni qarıştırma şimdi. Bizim yayınlarda Genç Tatar yayınında bir dane qalaqay bar. O da tıngır alle arada birazcıq. Bilmeyim gayrı, tıngıradır belki. İşte kete edik, bir qalaqay tıngırta edik tarlalarda, şeylerde. Zaten qır, qırın qatında boladı. Qır, qırdan, captan bir tıngırtadıq, tarlanıñ ortasına, ortasın açıq tıngıradı qalaqay, bilesiñ. E, hatırlayman. Zekeriya Demirok ağam bizim köyde bar Aziz baba her Qıdırlez onda ketemiz degen. Bizim köyde de ondayna bir yer bar edi. Bazı tarlalarğa kete edik. Tarlalarda qalaqay tıqırta edik. Yani Qıdırlezlerde ondayna güzel keçe edi. Qıdırlezimizniñ bolmazsa bolmazı qalaqay edi bilesiñ. Amma üyle keçip cuvuracaz dep ne yorula edik ya. Qalaqay tıngırtacaz, şiy etcez dep. Zaten bir keçe önce yuqlayamay edik, bilesiñ. Yarın Qıdırlezge ketcez. Atta şundayna bir şey bar, köyde bayramlar da undayna güzel boladı. Tabi. Ondan soñra Qıdırlezde annemiz saba namazında turıp sobağa şiy saladı, qalaqay saladı. Qalaqaylar sobada boladı, şimdiki nine fırında bolmay edi. Tabi canım, şimdiki fırındaki qalaqaynıñ tadı mı bola ya? Şimdi Qonyağa kelgen soñ mecbur qalaqaynı da Qonyada bolğan vaqtımızda mecbur fırında yasap aşaymız, amma köyge kettikmi direkt oçaqnı cağamız, caqtıramız. Oçaqmı? Oçaqta qalaqaymı pişer ya? Sen de bilmeysiñ allem, sızğırtasıñ kesin. Neçün sızğırtayım, oçaqta da pişirsiñ qalaqaynı. Qalaqay ne dep sorğan Zekeriya ağa. Qalaqay, nasıl añlatayım? Şimdi sobanı bilesiñizdir, yani bizim tatar köyleriniñ köbüsinde soba bar. Onıñ özel bir hamurı bar. O hamurnı şey etesiñ, yuvarlaq-yuvarlaq etip, sobağa atasıñ, o pişe, yani şiy diyne. Mayalı ekmek diyebiliriz taa köp. Bek diyemaq da, sütlü etile, şiy etile. May ile ekmekke oşay deyik biz taa doğrusı. Şiy etip yazsañız, internetke yazsañız da taa qolay erişebilirsiñiz. Çünki men bilmeymen, men qalaqaynı aşamasını bilirmen, tıngırtmasını bilemen, annem yasamasını bile. Bizler tabi aşağan qısımda yer alğanımız içün qalaqay nasıl yasalğanını Amma annelerimiz qadar Qartanaylarımız qadar bilamız. Tabi, amma qalaqayda bolmazsa bolmaz, sarımay da bar tabi. Zaten qalaqay dedinde direkt sarımaylı qalaqay olur. Tabi, sarımaysız qalaqay bolmaz, bizim köyde bolmay. Başqa köylerde de zannetmeymen bolacağını, sarımayın, sarımaysız bir qalaqay tüşünamayman men. Ya men de ondayna, sarımaysız bir qalaqay bolmaz. Onı nasıl tıngırtasıñ dey. Şimdi qalaqay yuvarlaq bola, tarlağa ketemiz meselâ. Tarlada yuvarlaq boldığı içün, meselâ, şimdi somun ekmekni mınadaynaqa tıngırta, yan çevirip. Yuvarlaysıñ. Yuvarlaysıñ. Yuvarlaysıñ deyik, biz tıngırtamız. Tabi. Yan çeviredik. Yani qalaqay tıngırtınca o sene taa bereketli bolur dep tüşünile edi. Ondayna bir adet bar edi. Qalaqaynı tarlalarda tıngırtsañ, o seneniñ bereketli keçecegine inanıladı. Ondayna bir inanç bar edi. Tabi. Bu arada qalaqay da o qadar balaban tügül. Şimdi, nasıl deyim sizge, eki qoluñıznı mınadayna birleştirdiñizmi, qalaqayıñ boyutu o qadar bola, aşağı-yuqarı. Baqayım, 20 santim çapında filan bola. Qalaqay zaten bilesiñ, şekerli qalaqay filan da yasay edi, Tabii. alay. Alay aruv yasay edi, alayın o şekerli qalaqayları güzel bola edi. Onı be, o, onlar bek aruv boladı ya, şekerli qalaqay, em sarımaylı, em şekerli. Zekeriya ağam, biz etsek Aziz babayğa çarpar degen. Bunlarnıñ köyünde, yuqarıdaki yorumda Aziz babay dep bir şey bar edi. Demek ki, o yerde oğa çarpar eken, tam bilmeyim. O zaman siziñ köyde qalaqaynı Aziz babanıñ o yerde bek tığırtmamaq lâzım dey. Biz taa köp tarlalarda tığırtadıq zaten, o bizim ketken yerimizde filan tığırtma şansımız bolmay edi, o yerler bek. Tabii. Ağaçlıq bolğanı içün aralarda qaybolma şansı boladı. Zaten biz tarlalarda tığırtadıq, tarlalar bereketli bolsun dep. Tabii. Burak ağam, qalaqay aq topraqlarda yaşağan bir nevi kekke oşay degen. Yani bir nevi kek de diyebiliriz. Yasağanını tapsaq da, aşamağa barsaq degen. Tabiy, amma qalaqayında da Hıdırlez de çıqar. Hıdırlez künü qalaqay yasalır, qalaqaynıñ da tadı bek başqa olur. Tabiy, alayğa keteyik, bizge bir şekerli qalaqay isteyik. Şekerli qalaqay bek arı olur. Zekeriya ağam ağzımıznıñ suvunı sürtümiz degen. Hıdırlez kelse, qısmet etse, bu sene de ketip köyge qalaqayımıznı yuvarlarız, tığırtırız. Tığırtırız. Yuvarlamaq yoq. Yuvarlamacan, tığırtacan. Tarlalarımız inşalla bu sene de bereketli bolur. İnşalla, Alla er kesge bereketli qarmanlar bersin, bereketli bir sene keçireyik inşalla. Mına, pandemi belasından da qurtulayıq inşallah bir an önce. Derneklerimizin de taa köp aktifleşmesini sağlayıq bu şekilde. Tabi, inşallah. Aysa, şimdi tapmacamızın cevabına keleyikmi, Aqsüyek? Yavaş yavaş kelsek bolur aslında. Şimdi tapmacamızğa cevap bergenler bolğan edi, biz onlarnı not alğan edik. Meselâ, Burak Yılmazlar ağamızdan cevizmi, ceviz veya fındıq degen edi. Saliya Demirok ceviz degen edi. Beytullah Tuvan badem degen edi. Zeydullah Tuvan da badem degen edi. Badem degenler bilamadı. Fındıq da tügül edi. Aysa cevabımız ne edi? Ceviz. Cevabımız ceviz edi. Bu, bu tapmacamızda bizge cevap bergenlerge ekstra bir teşekkürni borç bilirim men. Tabiy, sağ boluñız. Bizge bundayna yorumlarda bizni bizmen barabar yayınğa qatılğanıñız içün sizden çoq sağ boluñız. Bizmen ep barabar bundayna barabar boluñız ki, biz de bundayna devam ete bileyik. Tabiy. Bizlerge cevap berdigiñiz içün sizlerge çoq teşekkür etemiz. Köp degerli Genç Tatar Radiosı diñleyicilerimiz, bugünlik de bizden bu qadar. Biz bu yerde yayınımızın noqtalaymız. Sarımay, seniñ de aytacaq bir şeyiñ barmı? Valla, menim aytacaq şeyim, bir an önce aftağa pazartesi kelse de, öbür yayınımızğa başlasaq deymen. Bu yayınımızda bizlermen barabar bolğan er kesge köp, köp, köp teşekkür etemen. Sağ boluñız, savuqman qalıñız deymen. Özüñizge aruv qarañız. Bilesiñ, Sarımay, çarşamba künü haber saatimiz bar, cumartesi künü Genç Tatar radiosınıñ Genç Tatar yayınımız bar. Bunlarğa da biz dine qatılmañıznı isteymiz. Bizmen qalıñız. Savuqman qalıñız. Özüñizge aruv qarañız. Sanki dünyalar toqtadı, sevdim seni. Sen mahsus körmeysiñ meni, menim yüregim titredi, sevdim seni. Oh-oh-oh, neçün sen baqmaysıñ, sanki sen bilmeysiñ, yüregimde yaşaysıñ. Oh-oh-oh, qaçma sen, güzelim, köter közleriñni, bilem sevgi bar anda. Vaqıt keçti, unutmadım, Yüregimden sen çıqmadıñ, Sevem seni. Seni körmege isteyim, Öz bahtımnı tapalmayım, Sevem seni. Oh-oh-oh, neçün sen baqmaysıñ, Sanki sen bilmeysiñ.